Ketemu lagi bersama aku Dapa. Yeay. Di video kali ini aku akan kasih tahu gimana caranya mendownload sound effect di video kita. Jadi kalau kalian penasaran, stay tune terus ya. Pertama, kalian harus mempunyai aplikasi yang bernama TubeMate ya guys. Di sini saya sudah mendownloadnya di Google dan ini tidak ada di Play Store ya guys. Dan ini coba kita buka. Ini tidak. Habis itu kita ketik sound effect apa yang mau kita download. Contohnya di sini saya mendownload sound effect mengetik gitu ya guys. Jadi kayak ada papan ketikan gitu. Jadi kita ketik sound effect ketik gitu. Habis itu ini ya guys, yang paling atas atau bawah terserah kalian, ini ada banyak. Saya di yang paling atas ya guys. Coba kita download dulu. Nah, sudah seperti itu guys. Habis itu kita pencet yang kayak ada tanda panah hijau yang di atas. Kita pencet. Itu di sini ada banyak pilihan ya guys, bisa menjadi MP3 atau bisa menjadi berupa video. Saya sini akan mengubahnya menjadi MP3 saja ya guys. Ini habis itu kita ketik unduh. Ini silakan gunakan M4A atau AAC. Hal ini lebih cepat dan lebih baik kualitas daripada MP3. Silakan gunakan MP3 ketika Anda memindahkan ketua MP3 player. Punya MP3 player mendukung. Ini jangan tampilkan besar lagi MP3 dan kita ketik apa namanya, ini terserah kalian ya guys. Sini kita bikin sound effect mesin ketik ya guys. Itu masukkan, dan cara menengoknya udah terdownload apa belum, ini kita swipe ke samping guys. Ini ya guys, lagi pengolahan nih. Sabar guys, lagi pasca pengolahan. Ini kalian tunggu aja guys sampai selesai pengolahannya. Nah, sudah guys. Habis itu coba kita masuk ke musik kita dan kita tengok tadi apa namanya, sound effect mesin ketik gitu ya kan, Nah, kalau misalnya tidak ada kayak gini, pertama kita apa namanya, kayak gini kan dulu, kita hapus. Habis itu masuk lagi ke musik dan kita cari sound effect. Mana dia guys? Oh, ini dia guys. Dan sudah jadi guys. Jadi segitu dulu ya guys videonya. Jadi kalau kalian suka dengan video ini, jangan lupa klik tombol like, komen di bawah, dan subscribe channel ini supaya lebih berkembang. Dan jangan lupa aktifin tanda loncengnya supaya tidak ketinggalan video-video terbaru dari aku. And see you next. Bye bye.